juhtunud midagi erakordset. Kell on 7:30 õhtul ja Luna jäi diivanil magama. Telekas käib, Tuni räägib veel telefoniga kõva häälega ja Luna jäi lihtsalt magama. Sügasin selga nagu. Ta meeldib, kui no selga sügan. Ja jäi magama. See ei ole üldse hea, et ta magab, sest et ei ole veel nagu putru, õhtuputru söönd. Mis tavaliselt ikkagi anname nagu enne magaminekut. Nüüd magab seal. Fiksik. See on nagu esimest korda, kui ta jääb siia diivanile magama. Isegi siis jäänud diivanile väga hästi magama, kui ta on vast sündinud tegelikult ka nagu. Ma ei tea, see on nagu väga imelik. Kuradi emm asjadele, siis ilmselgelt sa ei kontrolli. Hunnik vaimas küll. Ma ei tea, ma ei tohi lasta tal magada, aga ta on nagu nii arvas, et ma ei saa. Tahaks nagu nautida seda. Ai, pallid, jah! Tale meeldib. Pildista mind ka! Ma pildistan, ma filmin. Mis on seal? Ka natuke mulli maailmas olla. No armas paksuke! Mis sa tõid mulle? Saura! Ta ei ole veel neid näinudki! Ma olen iluks niiluse tilli näinud! Aitäh sulle! Mul saab aga kallistada. Mõtlesin aitäh enne, kui siitsid palju on. Väga hea valik! Nüüd tea, mis kaardi sa võtsid? 50? Ongi. Thanks. Loe ka. Raha küll nii palju seal sees ei ole, aga võiks olla. Kassimargid. Palju õnne, kassi mamma. Sama palju veel oledki selle kaardi väärilne. Aura Toni, Luna liid ja kõgu peri. Aga soi. Tee. Ei soovid. Tee on solvunud su peale. Kas ole või mulle? Noo, ise ennast. Sul jääb viigist. Ma arvasingi. Tunne ka. Kalli, kalli. Ütle Maina. Oite. Silma. Mul huvitav. Ei pane silma. Nii naljakas. Oi, nii naljakas. Tulime täna siia sõbra kubisse, Elina. Elina on täna 38 nädalat, et tuleb viimased hetki nautida ja tähistada, et saab juba beebita olla. Aga noh, ta juba nii loodab, et beebi juba tuleks. Eks siis kaks rasedat tulid siia sõbra kubisse sööma ja Tõnisele söögi tärend ootame. Küll käib, kedagi ei ole siin. Küll nagu kõik on tühi, siin hea privaatne olla meil. Võtsime ilusasukse aknaluse koha ja meile kui ilus see tuli kanna. Saame hakkust välja vaadata ja... Noh, ja mis sa siis räägid? Cheers! Oota, see on sinu... Praegu veel sinu beebi terviseks, et ta juba tuleks. No, suvel teeme minu beebi terviseks. 27 oli sul aegu. Kuna me sööma tuleme siis? Ka 38. nädalal või? 13. juuli, kaupäeva. Võtab beebi kaasa ja? Veiko juba. Loodame, et söök on hea, sest et üleliigseid kalorid ei ole lisa vaja, kui toiti ei ole hea vaata. Elina just tuletas meelde, et ma ei filminudki, kui meie söögid kohale jõudsid. Siin sõime ära, näete, mulle isiga alles.
Mina olen su nalja nõu. Hirinal oli salat ka. Päris normaalne praad on selles, sest see oli poissimehe praad. Siin oli muna. Kunagi elasin siin lähedal ja siis nüüd on see minu kodu Maxima nagu. Ja tuttav käia. Alati olisin siin mingit mõtetud kraavi, mida vaja ei läinud kus. Sest nii odav oli. Mis päevad on Maximas? Ma ei teagi. Nagu mingi Silvers, mingi laadapäev, mingi hullud päevad, väikse taksipäevad. Siin on ka mingi kõik muud tulevad meelda ka siin. Ma ei tea, jah. Maxima päevad. No teeme Maxima päevad. Miks me hakkame astuma siis? Ma juba näen, ennast sealt ja sellest viewfinderist ja ma näen, et mu nägu juba hakkab prostus minema. Täpselt nagu Luna rasid seal. Nagu paistu. Pean nii palju. Nüüd ma nii valge olen. Aga ühesõnaga läksime siis. No nii vaade, kes minuga on. Tuli maal ära. Räägib siin ka, et nüüd töö juures ka, et ma lähen ära maale. Siis mõeldaks vaata kohe nagu mingisse metsaad. Metsaad? Jah, aga noh, suht maal ikka linnas ju ei ole. Lapsikusse. Mis vist täna teinud oleme? Söönud päevatsa. Karoli tuleb siis. Nagu söödab ma paksuks, nagu ma praegu veel ei oleks. Aga jah, ma käisime terassi peal, põime Luna magama, siis päevetsime seal. Noh nii, mitte otseselt päevitanud, vaid siis on päeksegas. Ja nüüd tõi Toni koju ja siis lubas meid naisi välja. Võtsime, et lähme teeme väikse tiiru oma jäätsikokteelidega. Viimati me siis jäätsikokteelidega, kui käisime seal vees paasi. Väga. Nii ja Karolin räägib, et sul läinud on siis. No väga hästi. Nagu ikka see. Jah. Hästi. Nagu laste, kes taas ka küsitakse, et kuidas läinud on? Hästi! Mul elul viga on, kui olen see maa läinud ja jääd see kokteil ja nüüd. No näed. Rollid sõidavad ja on maa elu. Sest noh, linnas sõidaksid paigid ju. See söödud söök tuleb maha kulutada nüüd, need kalorid. Ja silma sulle. Ma tegin vastu. Sa teed kogu aeg, et vlogile ka silma praegu. Oi jah, eks me siis jalutame naudime ilmast, täna on esimene siuke kohe kuum ilm selles suhtes, et me saime nagu täitsa paljalt väljas käia. Mitte täitsa! Päästa koivadega. Jah, päästa koivadega. Et me siis naudime, ma ei juu enam ka harta hoida. Mõised nõnju. Kas jäätis on hea või? On hea, jah? Jäätis! Ütle, jäätis! Ütle, jäätis! Nõnju oled! Jäätis. Jah, see on jäätis. Jah. Kes sõidavad? Te tšau tšau! Te tšau! Nüüd umbes pool tundi tagasi sain teada, et Helina läheb sünnitama! Appi!
mis seal lõunaga ära läheb? Nagu tal tulid veed ära, minul endal ei tundnud kodus nagu veed ära lõunaga, aga nagu tal tulid veed ära ja siis läkski haiglasse ja öelda, et 2,5 sentimeetrit on juba avatust ja nagu ma ei oska ennast väljendada, kui ära ma olen. Taksi on nagu näha. Nagu ma ei kujuta ette, kui ärev nagu tema on ja ta mees, aga ma ise olen juba nii ärev. Iga kord, kui Helina pildi saatis mulle, nagu messengeris, siis ma kogu mõtlesin, et noh, et mis pilt see on, kas see on kas lapsest pilt, et nüüd ära sünnitanud või nagu, noh, mis pilt näis, ma alati jooksin ruudu telefoni juurde vaatama. Ja praegu oli samamoodi, ma olin, mu ripsmetehnik oli siin, pani just ripsmed mulle, ma olin just nagu tõusnud, nagu tolib, et nagu ta oli lõpetanud ja siis kuulen, et telefon käib, kella pealt tuleb teada ja vaata, et kes nagu on mida kirjutanud ja siis oligi, et teada, et Helina saaks pildi. Siis ma hakkab juba ruttu vaatama. Siis läksin vaatsin ja oligi ja oli haigla, et nagu laest pilti teinud, et on haiglas. Ja me täna hommikul just rääkisime, et kaua võib on ja noh, tal tegelikult ei ole veel nagu tähtaeg täis, aga nagu noh, tal on nagu raske olla, et noh, eks ikka lõpus on juba nii raske, et tahad juba, et beebi välja tuleks, et tal on nagu 39 nädalat sai eile täis, et 39 plus 1 on siis täna. Ja ilmselt nagu, noh, kuna kell on praegu juba 8, siis me arvame, et sünnib siis 30. aprillil. Ja mina pakusin 1. mai ja ma väga mööda siis ei pannudki. Aga ilmselt 1. mai ta ei sünni, sest et kuna veed on juba praegu ära tund, siis nii kaua vaata ei lasta nagu ilma veeta nagu olla. Et siis me arvame, et 30. aprill. Ma juba ära oodata, millal ma näen. No muidugi nemad isega ei ole näinud veel teda. Nime ma ei tea. Nad ütlesid, nad veel ootavad, et kui laps ära sünnib, siis ütlevad. Tõesti aru saada, mina ka ei öelnud ju ja ma ei ütle ka uue lapse nime ilmselt kellelegi enne, kui laps ära sünnib, et ma ise ka näeks nagu last, et kas siin ikka tema nägu. Ja nüüd ma siis ootan siin, ma arvan, magama ka asja jääda, sellepärast, et ärevlen, et noh, et kuidas neil läheb ja et kas juba sünnib. Head, me käisime sellel viimasel söömisel nüüd siin paar klippi tagasi, käisime Elinaga söömas ja ja me tahtsime veel, nagu ta sai endale blenderi, selle smoothie blenderi nagu, et lähme veel tema juurde smoothiesid jooma, aga nüüd ei jõuagi. Hommikul nagu rääkisime sellest ja nüüd õhtul siis tuleb välja, et lähebki hoopis nüüd tema nõlekas. Et nüüd ma pean ootama, kuna nad veel koju tulevad ja kuna nad siis veel valmis on, nagu külalisi kutsume ja niimoodi, aga ma ei kannata ju. Juhu, ootata nii kaua, aga ilmselt Helina saadab pilte ka, et siis see nagu rahutab mu seda ärevust ja tahan ikka seda pojakest näha. Alles ma rääkisin, kuidas ma ootasin seda, et Elina läheb sünnitama ja aga nüüd juba on beebi käis ja juba mitmendat päeva. Kolmandat oot. Kolm päeva uus nõnnuke. Vaadake, kui nõnnud on. Ja nimi on siin. Uih, mis... Näete, mis sa kinkiga tõid? Näed, kingiks tõin selle kombe. Saab kahte pidi kanda, kiisudega kombe. Helinal on kiisud teemas. Aga Helina ütles, et ta ei taha ennast näidata, nii et... Näitan beebit. Nii vahele kommenteerida. Innu. Praegu pikutab oma selle pruta peal. Siis vaatame. Tüüb nägu siit. Aasta mudel. Värske. Special release. Nii, beebi on ära sündinud, mitte minu, Helina. Helina beebi siin sõra, käisime külas. Aga vahepeal juhtus ka üks negatiivne asi, väga suht suuke paha asi. Minu eelmine YouTube kanal siis häkiti ära ja võeti endale. Ja nüüd ma olen sellest ilma, minu 7000 subscriberit on
läinud kellegi võõra käes. Mitte neid nagu omada saaks, aga lihtsalt jah. Noh, sinna kanalile enam nüüd neid videosid ei tule sellepärast, et ma ei saa seda kanalit kasutada. Nagu absoluutselt, see võeti lihtsalt mult ära. Tegin siis uue kanali ja nüüd loodan, et varsti äkki kasvab ikkagi see samamoodi 7000 subscriberini. Loodan. Kuigi päris raske oli saada juba seda 7000 kokku, nii et ma olen päris kurb sellepärast. Teie ka, kes praegu te siin juba vaatate minu uut kanalit, et kui te teate enda sõbrannadest kedagi, kes jälgis mind varem, siis võite neile ka teada anda, et mul on uus kanal ja jagada rendega seda, et siis noh, mõni vaata Instagramis mind jälgi ja ei teagi, et mul siuke asi üldse juhtus. Et siis nagu lihtsalt nagu levitada seda. Aga täna käisin Luna karsti juures, pooleteise aasta visiit oli. Kuuendal sai Luna siis poolteist aasta ja kuus kuud. Ja siis, aga Luna on ju nii emmekas, et ta lihtsalt ei lasnud kellelgi ennast puutudagi. Ei mõõta ei saanud kopse südant kuulata, mitte midagi ei saanud lihtsalt. Isegi ei lastud nagu, noh, Luna isegi kõndinud, et nagu näete, kuidas ta kõnib. Raske oli, väga raske. Aga nagu ikka, näitame siis kõhukest. Minu arust on mul kõht väiksemaks jäänud. Nii välikusega ei oleks. Mul on täna 28 nädalat ja 4 päeva. Ja mürgeldab, kasvab. Ja teeb haiget vaikselt juba mulle õhtuti, kui ma olen kuidagi küljega moodis, siis ta kuidagi juba siia rojetesse nagu surub suhteliselt kõvasti. Ja näost, nagu ma ütlesin juba eelmises klipis, et juba tunnen, et ma juba olen näost paksuks, kui kaalu mul ei ole nii palju juures, kui mul oli Lunaga selleks ajaks. Praegu on mul 65 kilo. Juurde olen võtnud siis 8 kogu rasedusega. Ja ka ma tunnen, et mul läheb näkku. Kõige enne läheb näkku. Sest et noh, kui niimoodi vaadata, siis ma nagu ei ole ju selles võttes nagu nii paks või, sest et ma olin ikkagi Lunaga olin ikka mega paks. Nagu mega. See oli päris hulm, ma olin paistis ka. Käed jalad kõik olid juba nii paistis, aga ma võtsin päris palju juurde ka, nii et loodame, et see kord ma nii palju võtta juurde, kuigi seda kaalu tuleb ikka suhtsid kiiresti. No ma räägin sellepärast, et noh, kes äkki sama kogeb, siis teab, et ta ei ole üksi. Aga ma loodan, et teile meeldis see video. Kui teile meeldis, võid thumbs up panna, kutsuge sõpru ka subscribe ima, subscribegi ise ka sellele kanalile. Loodame, et ikkagi saame teid kõik siia ikka sellele kanalile nüüd kokku tagasi. Ja näeme järgmis videos. Tšau!